Phasāwui athishurda zatakha thira, kha manglāwui athishurda zatakha chingri kahai kala kharing samphangra. Romnao kapi kasang 8 tuicha 6. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. 2024 Lok Sabha election wui votes aja shānra. Vote chi Ukhrul zangda Manipur District Headquarters tharāda akhawui center 24li shānra. Katam kashi ot ngarut kakhuili maikhayā samphang kahai KTL Excel Higher Secondary School na felicitate makhok mihaira. History topper zangda worshim chiwui katamnao 80 lāngdana star mark, 100 lāngda letter mark samphanghaira. Laikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmidalei, paobing meisaina nganā ngarumsa. 2024 Lok Sabha election wui vote aja shānkida candidate, parties kala yaruina result honchingching leidalei. Khanmet kashān aja ngathor pung 8 eina haophokra. Manipur wuila Chief Electoral Officer na hāngda parliamentary constituencies khaniwui 18 Lok Sabha vote shāntangwui khangarān sāpingaira. India wui polling phase shinili sākahai constituency saikorawui vote aja shānki kachina. Vote counting process li masheikhut khavai counting center saikorali security layer kathum haimira. Unauthorized person akhalila counting pamli mazangsakmara chi. Valid pass kasing paomibing mang zangsakra. Chief Electoral Officer Pradip Kumar Jha kala Joint CEO Ramananda Nongmeikapamna counting process wui angarān angayei chitheikhami athishurda votes chi district headquarters tharāda akhawui center 24li shānra. Centers bing chi Imphal East, Imphal West, Bishnupur, Thoubal, Chandel, Ukhrul, Senapati, Kangpokpi, Tamenglong, Churachandpur kala Jiribam hibing hili tāya. Centers bing chiwui counting halls 50 leira. Halls phangāna postal ballots eina ETPPS wui shānkhavai ngasāra. Kala chi First Inner Manipur eina Second Outer Manipur ST Parliamentary Constituencies Returning Officer khaniwui headquarter li tāra. Taida khalei halls 45na EVM eina VVPATs wui shānkhavai sāra. Election Commissions of India na counting observer 25 kapangsanghaira. EVM counting sāki kachi hall kachivali ECIL engineer akha haimira. Counting ngathor pung 8li haophokra. Vote counting process wui vang returning officer, assistant returning officer kala counting officials, micro observer bingwui training kupsanghaira da hānga. Counting process chi CCTV kala videography coverage leira. Counting chi round avavawui Encore application li update sāda shānkhui mamān kahaiwui result chitheimi mamānra. Yaruina chi voter turnout mobile application kala results.eci.government.in li yangkhuipaira. KTL Excel Higher Secondary School wui na worshim chiwui academic session success wui ringkaphā khamayon eina ngasoda katamnaobingli felicitate sāmihaira. Embrace the Ladder of Success kachi tuikui azingli 2024 Higher Secondary Education maikhayā samphang kahaiwui angarān angayei KTL Trinity Chamber li khuikāya. Chili School Principal wui okathui Manipur PWD wui Executive Engineer Karnesh Kashungna special guest sāda vāzanga. Katamnaobingna porikhali mathālāk eina sākahaili Karnesh Kashungna mayākhangai phongkashok eina ngasoda chishutmibingna sāmikahaili ningkashi phongshoka kala Vareli masotmiya. Yarmi Kashung School Principal na kasat kasangli school wui bureaucrats bing eina shikhuida worshimla ava avāli leikashi eina ngasoda khalatta leishikhavai kasatsanga. Kazip chili mementos kala cash prize yaomiya. Worshim chiwui 228 candidate ngachaili 227na maikhayā samphanga. Science stream li 62na first division, 21na second division, arts stream li 62na first division, 72na second division eina unga. History subject li Chishin Ningshena 99 marks samphangda subject chili Manipur wui topper ngasai. AS Ringhona Tangkhul subject li 98 mark eina topper ngasai. Tangkhul subject li ngaronda topper samkaphang chi Worshim chiwui achikumna kakathuma ngasai. Manipur Board Higher Secondary School Examination hili KTL Excel Higher Secondary School wui highest pass rate eina ngasoda katamnao 87 na star mark, 120 na letter mark samphanghaira. Ojābinglila Khaiders Award mida athumna mathālāk eina chishut khamiwui khayākashi machutmi. Award chi Tangkhulwui Miss Kanmila, Home Science wui Ma'am Hena, History wui Sir Waiting, English wui Sir Matthew Kangmei, Political Science wui Miss Makngamphi, English wui Ma'am Wonlui, LD English wui Sir Brightson eina Miss Woyorin ahum hibing eina. Worshim chiwui eina shok oki kachi katamnaobing chiwui vang UTBC Home Evangelist Reverend Varingam Khoramna thānda sokhami seihā sāsangmiya. Manipur tara kaphongli ari arai kachunga zakshihaira jidalei. Manipur Chemist eina Druggist Association, MCDA wui pao athishurda pharmaceutical ari arai haikasā 90% shikha tara kaphongli zakshihaira. MCDA Secretary Thokchom Dijamani na kahāng, Greater Imphal shongwui pharmaceutical wholesaler kala retailer tarākhawui stock saikora tara kaphongli sātser. Athumwui pharmaceutical ot lupā 15 crore shikhawui zakshihaira, kha athumna restock sākhavai kathāka pheikar khuira da yaruina ning makharik khavai hānga. Lākhavak National Highway khanini ngalei khaminna sātsuihaoda ot phungkaungli kahap leilapai da hānga. Ari arai shimān kahai kala lupā tānar kahai hiwui vang khangachon mikhavai sorkarli pohaira. Athumna companies bingli khangachon pora, kha china mashapmana da sorkarnala yangsang khami ngakaohaira. Ari supply li masātsu khavai kala yaruiwui kankhana chi haimirar khavai sākapai sādalei da MCDA President RK Rakesh na hānga. Kangpokpi District shong total shutdown sāhaira. 13ma Remembrance Day khamayon sāda Committee on Tribal Unity, CoTU, Sadar Hills na pung 12wui vang total shutdown sāya. CoTU wui athishurda total shutdown chi aya ngathor pung 6li haophoklaga ngazin pung 6li vātanga. Kangpokpi District wui sorkar kala private institution bing shungngasak kala leisak ngasāngasak kaji. CoTU na thānda Kuki-Zo martyr bingli khayākashi khami candlelight vigil martyr cemetery phaichangli khuikāya ji. Kaphung District mang maningla tampak zangdawui development onngarutli kahap leikahaina kaji Manipur sorkarna hānghaira. Manipur rot khamaratwui eina sorkarna Kaphung shongwui development ot mathāda mayangsangmithuwa da Manipurwui Kuki-Zo Hmar MLA tharāna kaphen lei. Maram chiwui vang MLAs tharā china Union Minister of Development of North Eastern Region, DoNER li memorandum misangda NEC wui azingli sāmiran, Tengnoupal, Kangpokpi, Churachandpur kala Pherzawl li implement sākhavai poya. State sorkarwui chānpaoli kahāng Special Development Fund chi 2023 to 24 kum district akhawuila mamishokmana. Kala chi fund release wui vang 2022 to 2023 kum UC mamikasangwui vangna ji. Tengnoupal, Kangpokpi, Churachandpur kala Pherzawl li 2023 kala 2024 kum hi law and order wui vang eina ot kasāli kahap leihaowa, kala tampak pamlila chithāpapamma da hānga. State wui apam ngatateidali materials kala labour phungung phungvā kasāli kasak khaleinala maram sāda ot kasāli shekahut kahaina ji. 2023 apeilam district kachungawui ot haophokluihaowa. PMGSY, PWD, pipeline kala highway ot hikathā hila Churachandpur eina Kangpokpi wui law and order mathā kasang eina haophok kahaina ji. Externally aided project wui azingli water supply project bingna civil work katei eina ngasoda sāda lei da sorkarna hāngsanga. State Road khamarā wui eina 2023 to 24 wui revenue li sātsi kahaina maram sāda project kachungawui fund mikashokli sātsi haowa kajila hānga. Manipur na mikasang 2023 to 24 NEC proposal li Churachandpur eina Kangpokpi district wui vang shifting cultivation ngasung khavai horticulture crop wui proposal zanga ji. Tengnoupal, Kangpokpi, Churachandpur kala Pherzawl li donor project mang maningla state funded project zangda externally aided project kala centrally sponsored scheme la samphangda leiya da hānga. Thoubal District li security force na explosive tarākha tukhuihaira. Khutlai chi Molthingjam Village, Thoubal District li Kakching District Police eina 37 Assam Rifles na mathang joint operation khavāli samkaphangna ji. Police pao athishurda Commando Team, Kakching Commando Unit wui OC S Birla na kahāng, Kakching District Police SP Thokchom Vikramjit wui supervision li Additional SP Binoy Jongtham zangda combing operation chi Molthingjam khulli khavāna ji. Team china ngathor pung 7:30li samkaphang khutlaibing chi 36 hand grenade mati, country made explosive pipe launcher khani, bore cartridge 12, mortar smoke shell phangā, helmet khani, radio handset, bulletproof vest kathum kala leg anklet akha da samphanga ji. Otbing chi Sugnu Police Station li misangda investigation wui vang case thāsanghaira ji. India li khalei expressway saikorawui toll 5% mataikahaira. Toll aman mataikakā hi ayāwui eina zatna phoka. Aman revision chi khaying kachāngwui eina haophokra da leikasāna. Kha 2024 Lok Sabha election wui eina atam kaseira kahaina. National Highway Authority of India, NHAI na implement kasā kumkumwui aman hi inflation li adjust kasā sāda wholesale price index, WPI li pandamlaga ret khamina. India wui National Highway li toll plaza 855 shikha lei. Kala chi public funded maningakha concessionary operation eina khaidai. Data li yangakha toll collection chunglāk eina mataisanghaira. Financial year 2023 to 24 wuili ngaphei 2023 eina tangda 50,000 crore kashunghairasai. Kala chi toll road chungkasang kala FASTag shikachin chungmeikahaiwui vangna ji. Zatra kahai zingkum phangāwui alungli National Highway toll length kala khanishi mataisanghaira. FY 19 25,996 kilometer leikasā chi, 2024 ngapheili 45,428 kilometer kashunghaira. November 2023 eina tangdawui India wui FASTag mashing 7.98 crore kada mishokhaira. FASTag wui eina thangthang ngashai kakhui average daily collection lupā 147.31 crore kaya da hānga. Kasik kasā khangachei alungli India wui North East shongna Siban Zingrotwui eina ngalei khamin tara kaphongwui kachot samphang. Lākavak North pamli kasāna makhāngrarla lei. Zatra kahai zimiksho tharāwui alungli zingyat kasāna mi 77 kada thira. Chiwui ngachaili Lok Sabha poll workers bingna zanga. Kasā chi capital Delhi li marmeithui kachila zanga. India wui chimeikap kachi temperature hi 49.9 degree Celsius Delhi li record kasā samphanga. CNN pao athishurda Uttar Pradesh shong thang zimiksho akhali poll workers 63 thikahai state wui Chief Election Officer Navdeep Rengwa na mathang chānpao miya. Mi mashing 1.4 billion kāda khalei ngalei hili election li vote sangkapai Indian hi 969 million shikha leiya. Lok Sabha election sākahai hili 642 million shikhana sharuk khuiya da Chief Election Commissioner Rajiv Kumar na press kazipli hānga. Latluida aja khamataiya paobing. 2024 Lok Sabha election wui votes aja shānra. Vote chi Ukhrul zangda Manipur District Headquarters 11 wui center 24li shānra. Katam kashi ot ngarut kakhuili maikhayā samphang kahai KTL Excel Higher Secondary School na felicitate makhok mihaira. History topper zangda worshim chiwui katamnao 80 lāngdana star mark 100 lāngda letter mark samphanghaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.